Stanisław Przybylski, były żużlowiec. Misiak Marian. Stanisław Kazimierczak, Toromisz, Unia Leśno. Jan Nowicki. Jan Gimiński, pracownik techniczny Klubu Sportowego Unia Leśno. Tadeusz Cegielski, byłem wiceprezesem zarządu klubu. Zbigniew Jander. Jeździłem w tym klubie jako zawodnik i byłem też trenerem. Zdzisław Dobrucki, 19 lat jako zawodnik i 10 lat jako trener Unii Leśnej. Benon Dębiński, sędzia żużlowy w latach 1979-89, między innymi w zarządzie klubu. Urszula Plewa, jestem siostrą Alfreda Smoczyka. Adam Zając, w latach 1973-1979 wiceprezes do spraw wychowawczych. Bernard Jomber, jeździłem w klubie Unii Leśno. Włodzimierz Kaliński, zawodnik Unii Leśno. Ryszard Buśkiewicz, zawodnik Unii Leśno. Wiesław Dobruszek. Roman Jankowski, trener i były zawodnik. Grzegorz Sterna, zawodnik Unii Leśno. Henryk Brodala, mechanik Unii Leśno. Marek Kowalski, zawodnik Unii Leśno. Krzysztof Mitura, byłem zawodnikiem Unii Leśno. Paweł Jander, żużlowiec. Sławek Buśkiewicz, żużlowiec. Robert Mikołajczak, żużlowiec. Dziękuję za pamięć. Dziękujemy za pamięć. Dziękuję bardzo, że pamiętacie. Dziękujemy za pamięć. Dziękujemy za pamięć. Dziękuję bardzo za pamięć. Dziękujemy bardzo za pamięć. Dziękujemy za pamięć. Dziękujemy za pamięć. Dziękujemy za pamięć. Dziękujemy bardzo za pamięć. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy za pamięć. Dzięki za pamięć. Właśnie. Historia Pomorza Zatoka.